Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Smith Dorlas y tambe Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Poco dia m'a bay Subway de dilanti Flora, Caya Emilio Cruz. Hende te pafó. Tambe busca na Subway. Y e dia ki tabatin sopi di broccoli, masha dushi mes. Minouche, bo tin cu pasa dale sopi broccoli di Subway. Bon dia, Bon Minouche. dia, no worry. Ami si conoce sopi ey, ta bon. Masha dushi mes. Minouche Lopez ta hunto cu nos awe den entrevista di dia. Awe nos ta papia di importancia di lechi di pecho. Minouche, bon dia, bon bini den nos programa y bo no ta un desconoci. Welcome. Danki pa bo, um, kon di bisa, pa acepta mi den bo programa. Bon dia. Bon dia. Den e temponan aki eh, e importancia di nutri nos muchanan cu lechi pecho sigur ta importante. Eh, kiko nobo bo ta trece of kiko ta locual bo lo desea como specialista riba e tereno aki pa anuncia awe? Ok, algo nobo ta cu um, mi a cuminsa cu mi eigen praktijk. Anto dus mi tin mi oficina awor aki na unda mi ta mi ta ofrece diferente servicionan pa tur mama na Aruba. Ta asina cu nos a ripara cu tur hende sa cu lechi pecho ta importante, pero e ta dificil pa por pa bo tin un un idea kiko kon e lo ta bai ta. Dus eigenlijk mi ta spera ku personanan ku ta na estado por yega serka mi. Anto kiko nos ta hasi, mi tin un plan pa tur mama ku ta na estado òf ku nan ta duna pecho kaba, nan por bira miembro di e famia di Lactera. Lactera Borstvoeding en Ergotherapie yama mi kompania. Anto si nan ta bira miembro di Lactera, Ta un suma bo ta paga, pero bo ta bai haya un buki digital skibí dor di mi ku tur informashon básiko ku bo mester, di 41 página, dus sufisiente, pero despues nan ta bin pa un lès en persona i nan por hasi pregunta riba tur ku nan a siña. I e lès ta bai mas profundo. I despues ainda tin un otro lès si nan kier tuma esei, pero mihó prepará bo ta Durante bo embaraso, mihó bo por deal kuné despues. I apesar di e lèsnan, mi ta agregá bo tambe den dos grupo di WhatsApp ku mi tin. Anto den e WhatsApp gruponan un ta di lechi pechu so, dus bo ta siña i mi ta mi tin 350 mama i bo ta wak ku tur ta bira un eksperto riba nan tereno i nan por yuda otro, pasobra no tur hende ta den e mundo di baby. Anto asina ei e personanan ku anto e otro grupo ta tur kos ku no ta lechi pecho i kere mi nan ta papia hopi. Pero e idea ta ku solamente ora un persona tin ègt problemanan por bin serka mi pa un konsulta individual òf lokual ku tambe mi ta hasi mi ta bende tur atributonan ku tin djaber ku lechi pecho. I esei hopi mama no sa tampoko, manera pomp, otro alternativonan pa duna pecho, milk collectors, etcetera, etcetera. Pa luna na Aruba mas o menos un 60 pa 75 señora ta bira mama. Correcto. 800 pa 900 pa aña. Correcto. Ta te ainda ami ami ta sa ma, ma kere sey ta hopi pero antes tabata mas. E ta Antes 900 pa 1000. No, e tabata hasta un aña riba 1300. Imagina Bayendo bo. 1400. Bo ta wak ku un shifting a tuma lugá. Mi ta kere ku personanan ta mas aware di kuantu yu nan por tin pa na tòg nan por ofresé e bida ku nan ta deseá na nan yu. Bo ta wak ku hopi hende ta mas nan ta mas bezig ku nan kariera i e e hóbennan ku ta haya yu, ban bisa e teenagersnan, bo ta wak ku e kantidat ei a baha hopi. Dus ta bèrdat ménos persona ta haya yu awendia. Kuantu porsentahe di nan ta bin serka bo? Òf ta buska manera pa haya sa mas tokante kon pa kon pa kria nan yu? Korekto. Aña pasá mi ta kere mi tabata tin 150 mama nobo i e aña promé Eigenlijk semper e idea ta ku un mama no ta stop lihé. Dus por ta mi haya 150 nobo, pero mi tin por ta 350 mama tòg, pasobra ku e idea ta pa bo duna pecho dos aña por lo ménos. Pasobra esei ta loke World Health Organization ta boga pa tur mama por hasi esei pa su yu, ta e so por hasiele. Anto verder di esei seis luna pecho so. Dus mi tin Basta mucha, y eigenlijk bo kier pa e stop ora cu e baby, e mucha, dicidi cu e no kier mas. Dus mi tin varios mama cu Ta con e ta baby ta dos decidió. aña, 2 aña, 3 aña, e baby ineens no ta haya interes mas. Mama ta manera, "Hallo, bin akinan." Anto, ja, Baby ta kana bai, baby ta gatia bai. Kana, pasobra ku un baby di 2, 3 aña. Ta kana. I ta bunita pa wak ku e sabiduria, serka tur e mamanan, bo ta wak ku e tei nan kier. I un bes ku e bai bon, e ta bira mas fásil pa bo hasié mas largu. E main focus ta e promé 2 siman unda ku bo ta wak e ta logra òf e no ta logra. Anto no tur hende sa di lacteren. Anto p'esei mi ta agradesido pa bin den e programa aki tambe pasobra ku no it takes a village to raise a child. Anto un por bisa otro di kiko tin disponibel. Pasobra hopi biaha mi ta haya mamanan ora ku e ta bai fout, e ora nan ta bin. Anto mas largu bo tarda pa bin buska yudansa, mas largu e ta tarda pa bo ta back on track. I ku hopi biaha mamanan ta disidí di stop. Mi tabata lesa tokante di durante di pandemia bin ariba, dus post pandemia i den mundo médiko i di salud nan ta papia di esei i hopi kos a pasa i psikológikamente hopi mama nobo bisa a pasa dor di hopi traumas tambe ku nan yunan, etcetera. I tin kosnan ku nan a siña durante di despues di e pandemia. Bosonan ta na altura di algun di e informashonnan aki? Sí, nos ta na altura. Dos kos. Un, durante pandemia mi tabata un workaholic, trahando tin biaha 4 ora pa dia, paso e tempu ei hopi hende no tabata tin trabou na Aruba. Dus nan tabata duna pecho no paso nan kier, pero nan no tabata tin manera di buska e formula ku ta kostoso. Dus einan tambe hopi mama a wak e importansia, pero nan tin un onderzoek ku nan a hasi en bèrdat, nan ta bezig kuné, anto e ta yama Hamlet. Mi no sa eksaktamente pakiko e ta, pero a deskubrí ku algu den e lechi materna ta yuda un persona mata, dus kometé suisidio, e sèlnan ku ta kanseroso. Anto esei ta pa tur sèl kanseroso, dus pa no matter ki tipo di kanser bo tin. Dus esei ta algu ku mi sa ku nan ta bezig kuné, algu full nobo, nos tabata sa ku ta bon i tempu di COVID, hasta na Hulanda por ehèmpel, verplegingstehuizen, dus kas di ansiano, tabata haya lechi pecho gedoneerd pa e personanan si nan haya COVID, pa nan ta mihó protehá pa tur e antikuerponan i tur kos ku e lechi materna tin, pa nan no fayesé. Dus bo ta ègt wak ku lechi pecho por hasi tin biaha hasta e diferensia entre bida i morto. Pero esakinan ta esun di Hamlet, nan ta bezig ta sigui hasi investigashonnan, dus kisas aki un par di aña nos ta wak kon esei por wòrdu involukrá den e tratamentu pa kanser. Di e 800 mamanan pa aña, 150 so ta buska informashon serka bo persona òf otro instansia. Dikon por ta mas altu? E por ta mas altu, mi mester menshoná si ku mi ta, kon ta bisa, mi ta kobra pa mi konsultanan, mi no ta aliviá ku AZV, lastimamente. Dus esei por ta un kousa. Pro lechi mama, unda ku ami tambe ta parti di dje, e ta eksistí, pero ami ta afó awor aki di e board i dor di esei e ayudo ku nan por a ofresé gratis, awor aki nan ta hasié mas riba beleidsmatig. Dus esei no tin tampoko. Pero mi ta bisa semper, aserká mi tòg, nos por wak kon nos por yuda si bo no por, pasobra mi idea ta pa mas mama posibel por duna pecho. I hospital Wit Gele Kruis, huisartsnan, nan tur sa ku Minouche Lopez ta di lechi pecho, pero aunke ku m'a geef door, no tur hende ta na altura pa verwijs door. Dus mi ta kere tòg esei semper ta duna, dura un tiki, pero Wit Gele Kruis ku hospital sí. Dus, Kompanianan aki na Aruba, doñonan di trabou a bai dilanti den permití e trahadónan duna lechi pecho na trabou, ora ku un mama tin ku bin ku su yu trabou pasobra ku no tin otro manera. Korekto. Desde augustus 2007 nos tin e lei ku tur mama, anto kere mi kasi tur mama ta traha awendia, ku tur mama ta wòrdu protehá pa lei. I eigenlijk e baby ta e mama ta kana ku e lechi. Dus e por introduí su trabou. Ki ora ku ta, kuantu biaha ku e kier i e no mag di pasa e 25% maksimal di e orarionan ku e mama ta traha. I esei ta bayendo hopi bon. Tin biaha doño trabou no sa i nan por puntra semper bemiddeling di mi banda. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek. Preguntanan por drenta a traves di puntra aki 594 2400. Awe nos ta papia di importancia di lecho di pecho pa babynan, muchanan recien naci, y tambe diferente otro aspecto di esaki y su balor pa salud y tambe cu Minouche riba su eigen praktijk. Minouche Lopez hunto cu nos awe den entrevista di dia. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos juventud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña. Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. y paga online. Maneja bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Purba bo tambe e trend nobo di momento, kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%. Di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne, i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website matisdrinks.com. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo auto no ta solamente bo transporte, e ta bo libertad pa explora y disfruta. Cu Guardian Group su seguro di auto MotorGuard bo ta haya cobertura cu bo por confia y ta haci bo ruta pa bo destinacion super suave. Bishita portal.myguardiangroup.com y cuminsa mesora. Cu algun simpel click y pago facil online bo auto ta bon cubri. Cera bo seguro di MotorGuard prome cu 31 di maart cu chance pa gana un aña di seguro completamente gratis. Paso na Guardian Group, bo seguridad ta nos prioridad. Continuando cu entrevista di dia pa awe presenta pa Smith and Dorlas y tambe Subway. Uh, Minouche, mi tawata riba e, e website Hulandes European Code Against Cancer. Anta bisa borstvoeding geven verlaagt het risico op kanker voor de moeder. Indien mogelijk geeft u baby borstvoeding zo lang mogelijk. Korekto, ta bèrdat. Ta asina ku si un mama duna dos aña di su bida pecho, dus no mèra e no mester ta un baby, bo por akumulá e diferente babynan e temporada ku bo duna pecho, e mama tin ménos chèns pa haya kanser na pecho i pa haya kanser na boka di matris i matris, dus ovarianan. Dus esei ta algo tokante di e mama. Pero apesar di kanser pa e mama, tambe e baby tin ménos chèns di haya sierto kansernan, manera leukemia na mucha. I no solamente, esei hopi biaha persona ta kere ku lechi pecho ta solamente pa e baby. No ta bèrdat. Ora ku e mucha ei tin su 30 aña, e ta un persona fuerte den den kon ta bisa, ta kana rònt. E ora ei ainda e baby di tempo naya ku a haya pecho tin benefisio pasobra ainda na grandi asta e ta wòrdu protogí pa sierto kansernan. I no solamente pa kanser, tambe pa por ehèmpel diabetis òf pa obesidat. Dus lechi pecho ta hopi poderoso ku por yuda baha E chèns, esei no kier men ku un mama no por haya kanser di pecho por ehèmpel, i p'esei ora ku un mama ta duna pecho i e ta sinti klòmpi òf algu ku no ta bon, hopi biaha nos ta pensa ku e tin djaber ku e lechi pecho, ku mayoria biaha ta asina, pero si ami ta duda algu semper mi ta manda nan aden anto pa dòbel chèk si tòg e por ta algu maligno. Tur mama ku haya yu por duna pecho of tin kasonan kaminda un mama no tin lechi pecho? Tin, si bo no tin por ehèmpel e kliernan ku ta produsí lechi, bo no por duna. Pero ma kasi. Ta wòrdu he tèst, un mama ta wòrdu tèst bisa tende bo no por duna lechi? Bo ta wak, e personanan ku por ehèmpel a hasi un gastric bypass, personanan ku tin problema di tiroides, personanan ku tin problema ku PCOS, esei ta ku e ovarianan. Personanan awor mi mester pensa nan ta seis tin of esunnan ku no tin e e melkklierennan por tin menos chèns ku nan ta duna of ku nan ta operá na pecho ta tin menos chèns pa duna full time lechi di pecho pero mayoria biaha Nan por mix e. Dus esey ta algo cu na momento cu e no bay bon, busca ayudo pa hunto nos por haya sa kico ta e motibo, pero bo por bisa eigenlijk 98% por duna pecho sin problema. Awor con bin algun mama mester pomp? Pomp, nos ta wak cu esey tambe ta un shifting den cultura. Antes no hende ta worry cu pomp, pero desde cu e ley a bin, ku ta duna e mamanan oportunidat pa saka lechi durante ora di trabou, bo ta wak ku e pòmpmentu a bira mas mas moderno i nan ta us'el e mayoria biaha pa trabou òf pa laga un stòk na kas pa e mama por tin mas fleksibilidat, e ta bai hasi huña òf whatever, e ta bai un fiesta òf kiko. I awendia, ántes nos tabata pegá na nos pòmp, nos ta waya, bo tin ku sinta, i bèrdat e pòmpnan ei Tin di nan ku ta tremendo, ku nan ta hopi fuerte, pero awendia nos tin esun wearables, in-bras, ku bo ta hinka den bo bresier. Anto esei ta mas fásil, pasobra mamanan, mi tin mamanan ku den outo unda ku nan bai nan ta pòmp un ratu, just pa extra stock. Òf nan tin milk correctors, sin hasi nada bo ta hinka den bo bra, e tin un tiki vacuum, e ta leak. Dus bo no ta susha bo pets mas, no, bo ta wanta un mei ons òf un ons ku bo por usa pa despues. Dus pòmpmentu a bira hopi modern i lastimamente tin hopi mama ku ta pòmp eksklusivo pa wak kuantu e baby ta haya. Anto esei eigentlik no mester pasobra pa duna life e ta mas mihó. Dor ku tin un switching den e tipo di pòmp i dor ku mi ta wak ku hopi mama ta kumpra kualkier pòmp ku mi ta bisa wai bo ta tira bo plaka afó. Riba nan mes ban bisa riba Amazon òf otro kaminda. Mi a kuminsá ku dos brand nobo pa Aruba, Yuha. I Horgen, nan ta di Hulanda mi ta bin ku nan, na unda ku mi tin un bon akuerdo ku nan ku tin asta garantia i mi tin tur e partsnan. Pero pakiko m'a kis e dosnan aki? Pasobra mi koleganan na Hulanda bisa mi, Noesje, bo ke kumsa ku algu, bo no sa bo no sa muchu bon, bai ku e dosnan aki, bo ta always safe. I mi Kalidat, ya. Kalidat i I den salud kalidat ta konta, mas Korekto, importante, ya. korekto. I kisas e pòmpnan no ta esun mas barata, pero tampoko nan no ta esun mas kostoso. Dus pa mi tin diferente prijs, diferente tipo, na unda ku e mama mes por disidí kiko p'e lo ta mas fásil. Pero si nan ta bin por ehèmpel un kolfkonsult, dus un konsulta pa pòmp, nan por tèst e pòmpnan, nan por sinti kua ta mihó pa nan, kiko nan ta gusta, pakiko ta importante pa nan. Anto tambe bo tin diferente size di por ehempel di e nippelsnan di hende muhé. Anto einan bo ta wak hopi biaha nan ta kumpra un, nan ta kere ku nan no tin lechi, e no ta bai, pero e no ta bai p'esei, e ta bai ku e pòmp no tin forsa sufisiente di e vacuum i ami por midi un pòmp. Dus esei ta algu ku mamanan ta bira manera nan ta stòp òf nan ta kuminsá kombiná pasobra gewoonweg nan no tin tur e informashon. Awor tin un oyente ki nan ta puntra kon nos por, mi ta kere ta mama di un señora na es, un, un mama of meta mama, kon por tuma kontakto ku Ok, bo mi, persona? mi WhatsApp i mi telefon ta 5949 678, dus 5949 678 i nan por um, yama mi of um, WhatsApp, pero tambe mi ta um, lactera Borstvoeding en Ergotherapie by Minouche Lopez na Facebook of na Instagram. I mi adres ta na Morgenster 50. I, um, Mi ta repeti bo number ato 594 9678. Correcto. Ok. Esei ta e number. Anto um, e ora nan... I bo ta riba Facebook tambe. Sí, i mi Ok. por ofresé nan, mi por bisa nan e paketenan ku mi tin, kiko mi por ofresé. Anto e ora nan ta much more than welcome. Ok. Otro, esaki ta un, eh, wak. Bon dia, señor Cruz. Excelente programa. Asina ta importante pa comunidad na altura. Mamanan Pabien cu nos tin un experto manera Minouche na Aruba, bon experto ariba e tereno aki. Saludos di Doctora Ordóñez den Ay, sintonia. hopi nice. Danki Maritza. Sí, sí. Wel, y, um, mi ta spera, berdad, cu e, e cantidad di 150 mama pa aña cu ta conta cu un profesional manera bo persona, um, aumenta mucho mas, pa asina nan por ta na altura di tur e informacionnan aki y si nan mester pump nan tin esunnan adekuado. Korekto, i no solamente esei, kòrda bon, tin mamanan ku tur kos ta bai suave, ku tur kos ta bai bon. Dus eseinan mi ta elogiá semper i esei ta importante tambe pasobra hopi hende ta pensa, ah, lechi pecho ainda bo ta duna. No, e ta un trabou, e ta un trabou di kurason. Anto, si bo wak bon, semper mi ta purba di splika, duna pecho ta un 24/7 something, shete dia pa siman, um, diesdo, eh, 52 siman pa aña y e ta Pa dos aumentá. aña largo. Minimal, no? Te ora que Minimal. baby stop. Dus te, por ta tres aña, por ta cuatro Ah, ta aña. tur dia. Pero, ja, pero un full-time job, por ehempel, awor mi semper ta bruha. Ban bisa, un full-time job ta 1800 ora pa aña y bo tin tres siman vakantie. Anto un mama cu ta duna pecho ta 1800 ora pa aña y esey si ta around the clock. Dus eigenlijk un mama cu ta traha tin dos full time jobs. Wow. Y e ta un job cu nunca un mama no ta keda wak bek como ah paki mi haci esey. No, e ta un ternura, e ta un bunita y corda bon ta bo ta zorg di duna e miho regalo cu e mucha aki por haya den su bida. Nada no por nivel'é. Mi ta tribi di bisa cu hopi hende homber, y ta inclui mi mes aden, no tin un idea hopi bon di e entrega di un mama pa su yu. Esei- Bosa ta, mi ta scucha bo papia y mi ta haya mas respet y aprecio Pa e mamanan, pa e absoluut. mamanan. Absoluut. Y pastora. vooral, tin un dicho na Aruba, doloi tete, keremi. E doló ei ta tin biaha pió ku parto. Dus si e pechonan habri, si nan tin doló, nan haya un mastitis, un infekshon na pecho òf pió un apses, keremi, e no ta fásil. E tatanan ku nan tin un mama ku ta duna su yu eksklusivamente breastfeeding, mardugá tambe, e tata mes kier pa e mucha keda haya. Pakiko? Mardugá e baby ta eh, e mama ta schuif e baby, peg'é na pecho i tur tres ta sigui drumi trankil. Un mama ku ta duna. formula, mester lanta, mester kalma e baby, mester kente bòter, e ta un tiki kayente, tiki friu, pa ora ku bo dun'é, e baby kla, mama ta lanta, kasá ta, pareha ta lanta, baby ta lanta, i abo tin ku, bo su tin ku lanta mainta pa bai traha. Dus Kuantu biaha pa dia un baby ta pidi lechi pecho pa? E ta dependé. Breastfeeding ta on demand. Esei kier men ora ku un baby resien nasi, nase, E por bebe diesdos biaha pa dia trankil. Diesdos biaha pa dia? Sí. Pero korda bon, su stoma ora ke nase ta me grandi ku un shimaruku. Dus kada bes e ta digerí, bo tin ku haya bek. Dus, pero poko poko e stoma ta bira mas grandi. Dus por ta e kia ocho biaha pa dia, pero meskos ku hende, tin biaha nan kier un snack un rato, tin biaha nan kier largo. I despues di un aña, ora ke mucha kuminsá kana, Bo ta wak ku ta bin un swifting, shifting. No solamente e ta e kuminda primordial mas, manera e promé aña, pero e ta bira un ternura i un pa konsolá tambe. Si un mucha dal abou pasobra el a purba subi algu, anto e ta bin stret na e mama, bebe un par di slok i bolbe bai bèk wak si awor si e ta logra. Dus bo ta wak tambe ku e e muchanan mes nan ta bira mas independiente, mas sigur di nan bes. Ora ku nan tin nightmares mardugá nan ta drumi mas fásil. Dus bo ta wak ku e parti di emoshon pa e mucha tambe ta hopi importante pa e haya lechi. No solamente pasobra ku e ta krese mas mihó di dje. Ya. Mamanan ku no por duna lechi pecho nan tin ku buska fórmula. Mi ta tende mi nos ta bisa esei. Fórmula ta kiko? Fórmula ta, na hulandes nos ta yama e kunstvoeding. Dus esei ta sem, e ta mayoria biaha a base di lechi di baka, pero e por ta tambe a base di lechi di cabrito of lechi di soya cu nan tin awendia. E problema ta un baka ta traha lechi pa su baby baka, un hende ta traha lechi pa su baby hende. Exacto. Anto e cachó pa su baby cachó, etcetera. Dus toch e ta otro, anto formula e nunca no por evalua, e e no no por yega ni cerca di locual cu tin den breastfeeding, pero es mas, e proteina den formula semper ta mas duro, mas largo pa procesa. P'esey un baby ta haya chance ora cu ta haya formula cu e ta drumi mas largo. Y kico ta e prome pregunta cu un hende ta puntra bo ora cu bo tin baby? E baby ta drumi full anochi? Anto, al contrario, un baby no ta suppose di drumi full anochi. E ta suppose cu e ta digeri su lechi, anto e por haya bek na momento cu mester. Esey ta e normal. Y un mama kier pa un baby bin sikier un be pa marduga, pasobra e mama su pechonan ta hincha. E pechonan no tin celebro. Nan ta keda Nan ta sigui produci a lechi. base di e demanda di e mucha. Y esey tambe ta algo cu mi tin. Mi tin suplemento cu mi haya goedkeuring door di inspectie di Aruba, boezemvriendjes. Si bo no tin lechi suficiente of algo a pasa cu bo produccion baha, mi tin boezemvriendjes cu por yuda subiele. Pero of tin mamanan cu ta tuma cierto te, allemaal leuk en wel, pero e maneho di duna pecho mester ta bon. Y enan tambe bo ta wak cu nan sa haci fout. Ja. Pregunta di comunidad ta drenta, e uso di pump no ta kita e placer di e baby pa bebe na pecho? Absolutamente. Ja, amen. Hopi bon bisa. Nos a bira Bon un pregunta. tiki, sí, hopi bon pregunta. Mi ta ripara cu nos a bira, nos tur a bira manera un tiki control freak. Nos kier wak kico ta bay aden. Pero si bo tin e baby directamente na pecho, e baby ta hole bo, e ta conoce, e ta hayele direct, e ternura, e bonding, e ta algo magico. Un pump, Natural. Sí, y un pump ta e cos menos romantico cu mi conoce, e ta gewoon chica bo ta chica and that's it. Anto bo ta duna un baby den boter. Pero dor ku nos ke wak kuantu nan ta haya, anto mi ta bisa eigenlijk esei ta bida arobes. Ja. Nos ta traha Ora pa no nos por ta por duna. otro kos, ja, ja. Esei ta bèrdat. I Ja. e no ta nesesario. Nos tin ku wak e output di un baby. Tanten ku un baby ta pupu pishi sufisiente, baby ta happy i e tin por lo menos sinku pa seis pamper bon muhá, E baby ta haya suficiente lechi. Y Papa Dios no a traha nos cu strepi riba nos pecho cu ta bisa tanto mililiter e baby a bebe. Dus Ja, ja. e ta, e ta e cultura cu a cambia. Pero Ja. berdad, señora tin hopi, hopi razon. Por fris e lechi pa ora e baby bira malo, mi a haci esaki. IPV antibiotica. Correcto. Na momento cu un baby, na momento cu un mama bira malo, por ehempel, nan ta kere cu bo no mag di duna pecho. Al contrario, e anticuerponan cu e mama ta produci pa e malesa cu e tin, ta bay den e lechi ta yuda preveni e baby di hayele of hayele mas pisa. Ora cu un baby ta malo, tambe extra bo kier pa e baby haya su lechi di pecho y E mama, si e mester haya un antibiotico of medicamento, por fabor tuma contact cu mi. Mi ta haci consulta telefonico cortico tambe, pero informa si bo por. Lastimamente hopi dokter na Aruba y y otro coleganan, nan no ta na haltura di tur e cambionan di medicamento y tin hopi cu si por, ta compatible. Dus bo no, m'an bisa cu antibioticanan hopi comun, Bo no tin ora di stop. Bo por sigui sin problema pasobra e molecuulnan ta muchu grandi i nan no ta ni bai den e lechi. Dus ora bo ta malo, make sure ku bo ta sigui duna pecho. Ok. Wel, nos yega na final di programa i mi ta mira ku oyentenan na ultimo aki mas pregunta a drenta. E principal awor aki loke mi tabata nan ta pidi kontakto ku bo i mi ta spera ariba Facebook nan por bai kontak bo. Ripiti bo Facebook page. Lactera By Minouche Lopez y Lactera ka cu okay. TH. Y si bo ta na estado, tuma contacto, mi tin e famia di Lactera disponibel pa tur mamanan cu ta na estado of mamanan cu a haya nan yu recien, pa asina ey nos yuda bo cu bo no mester bin cerca mi pa consulta, pero cu bo sa exactamente kico ta spera bo y con pa handle ora ki bira cu bo ta haya challenges. Yeah. Y bo celular 5 9, dus 5 9 4 9 6 7 8. Ok. Eh, Sra. Minouche, masha danki pa tur informacion di awe. Di nada, masha danki Eldrick. Tabata Sra. Minouche Lopez, experto pa loke ta trata lechi pecho, awor aki cu su propio compania, instancia, pa atende cu tur esnan cu tin mester. Y bishita su Facebook page pa mas informacion.